Sa selebrasyon kan Laudato Si Week o Caring for Our Common Home, aramon tang koneksyon kan salud o health, pag-uswag o development as in ekolohiya. Best destination digdi ang Prieto Diaz mangrove ecosystem na buminago sa buhay ka mga tao sa palibot kini asin gabos nagkasundo na ipahirarom asin protehiran ang bakawan dahil apwera sa nagtatao inin proteksyon sa makusog na hukol kung may maraot na panahon, proteksyon sa pagrasa nindaga nakakapagtao man inin hanap buhay. Ang Seaman Core Eco Developers Incorporated, ang grupong natawan ng poder kan DNR na mamahala mga taman asin magpahiwas ka mga species din bakawan sa lugar. Actually, ang Seaman Core, kami sa Prieto Diaz nag-start kang 1993. Kang nagkaigwaki programa ang DNR na Coastal Environment Program. Kung saan digdifig launch sa bilog na Pilipinas, digdifig launch sa Prieto Diaz ang programang itong Coastal Environment Program. Kung saan, nagkaigwa siya kitulong component and project, ang community organizing, resource inventory, pagkatapos may mga livelihood project na tinaw sa moya ang DNR. Kang mga panahon ito, ang Prieto Diaz, kung hilin mo, garo siya, ang mangrove area may kaitong panahon, garo siya disyerto, na day ng kahoy. Napakaswerte kang Prieto Diaz dahil sa tabang na kang national government, nagkaigwa kang contract reforestation project, kung saan nagkinabang sa mga tao digdi sa Prieto Diaz dahil ang contract repo, pigbayadan sa tao para magtanong kay bakawan. Ang samoyang repo project di sa ngunyan sa Prieto Diaz almost 30 years na. Sabi nga kasubago na sa mga na-damage na mga coral reefs, naghinguha ang munisipyo na magka-establish kay Marine Sanctuary. Ang Prieto Diaz ang kainot-inoting na naka-establish kay Marine Sanctuary sa bilog na probinsya kang Sorsogon. Kaya lang, medyo dipisilong pala ang pag-maintain kang mga aruga ining mga Marine Sanctuary, taminsan kulang kay awareness man sa tao. Ang mangrove mingon yan, pigagamit sa turismo, ecotourism. Talagang, iba kami pick up na extreme mangrove tour. Talagang maagi ka duman sa mga gamot kang kahoy na kasya lang talaga subang ka. Igwa kami apera kayan, may mga igwa kami di pick up na sandbar, Halabang Lapis Sandbar, Starfish Island. Iyo po yan na nakadrawing dyan. Ngunyan, dahil lang kaining pandemic na ini, medyo naglaylo talaga sa tourism. Grabing epekto kang tourism. Actually, ang kliyente mi na kang tourism digdi hali sa mga colleges and universities kang Bicol region. Maski nga hali sa Laguna, iga pa. Ang kliyente mi ang Aquinas, ang Bicol University. Ang istorya kaya kang turismo digdi sa Moya nagpuni kang 1998. Kang magtur digdi ang Central Bicol State University. Na misinda pa mismo ang nagdadara kang mga kaldero nindang lutuan para mag-study dig sa Prieto Diaz. Pag next year 1999, sabi ko sa professor, ma'am, ano daw kung kami lang mag-provide kang pagkaon nindo. Nagtugot man. Ngunyan, duman kami nagpuon baga na magkaigwa kay, kumbaga, nagpuon sa samuyang negosyo. Hastang naglaog kami kay mga darakulang catering services. Sa ngunyan, bako lang sa mga training and seminar, pati sa mga kasalan. Pero akaakibat kan dyan sa pagproteher kan sa moyang kapalibutan dahil lanta tinawang kami kang DNR kay 25 years mangrove stewardship agreement. Tinawang kami kay 500 hektaryas na kami ang mamahala kay itong kabakawan na ito sa loob kay 25 taon. Actually, ang 25 taon na sarong taon na sana natatada for renewal na kami kang kontrata. Pero kan mga plano ngunyan kang DNR na sakupo na gabos na mangrove area kang Prieto Diaz na tanganing mamanihar, tanganing maiwasan na maiwasan itong pagparapurtulon kan tao. Sa totoo lang di sa Prieto Diaz dakulaon na improvement kang mangrove forest dahil lanta ang mga backlot owner mo niyan digdi dai naman nagagamit kang mga kahoy na hali diyan sa mangrove, hali na sa upland. Ini porsigido dahil si Mayor Porsigido na atamanong protehiran ini sa moyang kabakawanan. Tadig dinamigbidan ang banwa ang Prieto Diaz. Pero ang mas nakakabilib dahil ang mga parasira na dati problematic pagdaing subad. O kung may subad man na sira, tama sana para sa pamilya, natabangan man kan bakawanan na ini sa Prieto Diaz. Ini dahil nagsirbing salbabida kan mga parasirang ini, ang bakawan para sinda magkaigwanin mas sustainable na hanap buhay sa pagiging bangkero sa mangrove ecosystem park. Saro na ako makabudhan ang buhay ko.
namutuan ko sa kong sarili dispis na i-distribute ko sa mga aki so interest kan pagiging research ninda digdi dispis ako man na mahastangon niyan kan may pamilya na ako ang buot ko maitabang ko maitawid ko duman so impormasyon na gusto maaraman kan mga aki ko naging dati akong total na parasira ngunyan partial na lang dahil kang bakawan. Iyon ang basis na naaraman ko dispis so ko yung kaburot o nagdakula ang kumpiyansa ko na dahil man ako nakadalki ano man na kolehiyo kaya ano pa man na naitatawid ko naman sa mga akin na informasyon na ipapamahagi ko sa tama as in puso kasari ka sa kong puso na yun man ang passion ko muna. Ang Preto Diaz Mangrove Ecosystem Awardee kan DNR kan 2020 bilang Best Mangrove Award. Para sa DCGB News Online News Update, ini po si Mardila Daing Iba. Preto Diaz, Sorsogon.